Ustat sodor safe giyé goi felai. Kitab foitto boi no farir sogor fanillai. Kitab foitto boile duno sogor fani zai. Añárar ustat sodor safe giyé goi felai. Kitab foitto boile duno sogor fani zai. Ustajjir hotá monot fori fori tai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de Háfiz Cófi Alom, onorar bái. Yián de uggúa morsiya formaic gorér adoror cágirid Háfez Moulana Anos sáfe. E morsiya wá formaic gorédde adoror ustat zibá Miyajamfuror muháddis sáf, zibáre sodor sáf hoilé siné, Moulana Nozir sáf. E sodor sáfolla bóli e morsiya wá formaic gorér. Toi Háfez Moulana Anos sáfor thíkana accíl de Arkanor mazé, Koinsara bil hoóde yíanor mazé accíl. Ehón Thénghali Hákimfara kemor mazé asé. Háfez Moulana Anos sáf tará bái boin asé de só zon, bái fañs zon, boin ek zon. Te hás gorí e morsiya wá zará fúniba, tará añára sodor sáfolla mokforotor dua goríba. Ar foroiyalla, boroiyalla dunúzonolla yó onorá fúniyóre dua goríba bóli acá gorír. Háfez Moulana Anos sáfor abbajanor nam óilde Háfez Moulana Muhámmod Córif. Toi Háfez Moulana Anos sáfe hoódde adoror ustador sena loiyóre. Añárar ustat sodor safe giyé goi felai. Kitab foitto boi no farir sogor fanillai. Kitab foitto boile duno sogor fani zai. Añárar ustat sodor safe giyé goi felai. Kitab foitto boile duno sogor fani zai. Ustajjir hotá monot fori fori tai. Miyajamfuror modorosat accíl de sodor. Muderes óite cágirid óite gorito kodor. Miyajamfuror modorosat accíl de sodor. Muderes óite cágirid óite gorito kodor. Biyaggúne hañder dui sogor fani felai. Biyaggúne hañder dui sogor fani felai. Kitab foitto boi no farir sogor fanillai. Ustador hotá monot fori fori tai. Sodor safe añárare giyé goi felai. Kitab foitto boi no fari sogor fanillai. Ustador hotá monot fori fori tai. Bout bosór goijjé Kuran hádisor hédmot. Bout bosór goijjé Kuran hádisor hédmot. Nizor koumore deháiye Allar dinor fot. Hoto bosór gorat accíl Kuranor hédmot. Nizor koumore deháiye Allar dinor fot. Dinor hédmot gorat háyat di féille furai. Dinor hédmot gorat háyat di féille furai. Kitab foitto boi no fari sogor fanillai. Hádis foitto boi no fari sogor fanillai. Añárar sodor safe ehón giyé goi felai. Hádis foitto boi no fari sogor fanillai. Sodor safor nam accíl de Moulana Nozir. 24 gónta gorat accíl de dinor fikir. Muháddes sáfor nam accíl Moulana Nozir. Dine raite gorat accíl de dinor fikir. Hoto alem boinne ibar mehennotor usilai. Hoto alem boinne ibar mehennotor usilai. Kuran foitto boi no farir sogor fanillai. Sodor safe añárare giyé goi felai. félai. Hádise foitto boi no farer sogor fanillai. Háfez Moulana Nosor accíl adoror ustad. Ustad hoóde íba báiyain ruháni baf. Háfez Moulana Nosor accíl adoror ustad. Ustad hoilé ek kisimma bafor zagat. Ze ustade dinor fotán diyére dehái, ze ustade dinor fotán diyére dehái, hádise foitto boi no farer sogor fanillai. Sodor safe añáráre giyé goi félai, hádise foitto boi no farer sogor fanillai. Kitab foitto boi no farer sogor fanillai. Ustad no óito no sintam Allah Rosulore, hoto boro korom goijjé ustade añáráre. Ustad no óito no sintam Allah Rosulore, hoto boro rahám korom goijjé ustade añáráre. Moot foijjonto íbar cúkur no faijjum forai. Moot foijjonto ustador cúkur no faijjum forai. Hádise foitto boi no farer sogor fanillai. Kitab foitto boi no farer sogor fanillai. Adoror ustade hon giyé goi félai. Kitab foitto boi no farer sogor fanillai. Háfez sáfor bafor nam Háfez Moulana Muhammod Corif. Íbare fosón gorito tuáñgor gorib. Háfez sáfor bafor nam Háfez Moulana Muhammod Corif. Íbare fosón gorito tuáñgor gorib. Baf no óito elóm kissú no sinitam añí. Baf no óito ahérat no sinitam añí. Ze bafe diyé Háfez Moulana banai. Adoror ustad ziyé giyé goi félai. Kitab foitto boi no fari sogor fanillai. Háfez Moulana Anos tará bái boni sózon. Bái fañszon kule hále boin asé ekzon. Háfez Moulana Anos tará bái boni sózon. Bái asé fañszon kule hále boin ekzon. Beggúnore háyate raikké Allah Taalai. Beggúnore háyate raikké Allah Taalai. Kitab foitto boi no farer sogor fanillai. Sodor safe añáráre giyé goi félai. Hádise foitto boi no farer sogor fanillai. Muhaddes safe añáráre giyé goi félai. Kuran foitto boi no farer sogor fanillai. Moulana Nozir safe ehón giyé goi félai. 24 gónta dilot monot fori fori tái. Dine raite nozorote báci báci tái. Hádise foitto boi no farir sogor fanillai.